Äh, Paul? Ja. Ech géif elo nach kee Screenshare maachen. Ne? Okay. Mm. Ech weisen enke just ganz kurz. Ähm, äh, gesinn ech net. Lass mech net. Ah, seng Hand ass fort. Ja, dat ass den äh, dat ass gut, dass du dat gesot hues, ja. Ja, dat ass de Kack, he? Ja. Ja, ich schalte mich gleich an. Ähm, äh, okay, ja. Aber wann halt direkt virun de Schells, da misst et goen, mä so doniewent, dat erkennt de mensch net. Äh, Préférence. Arrière-plan virtuel, dann hu mer deen ewech. Ja, da misst goen. Weisen an dann ha méi Méck, äh, déi ech am. Ja. Ech man eng eng kurz Intro, ne? Ja. Dann, Okay. äh, So, schalt mer da mol live op de Facebook. Mhm. So. Naja. Léif Frënn hei op Facebook, dann ech heeschen Iech häerzlech wëllkomm fir ons äh, versprachen Introduktioun an den City Nature Challenge. Wéi geet dat? Wat kann do maachen? Wéi kann ech do matmaachen? An äh, dat ass de Paul Braun, deen ons dat während den nächsten Minutten wäert erklären. De Paul Braun, dat ass onsen Digital Curator am Naturmusée, dee weess, wéi en eppes op de Schierm kritt a wéi en eppes an eng Datebank äh, kritt. Also wéi zum Beispill do bei mir. Ja, haut de Moien dann och nach eng Méck fonnt. Ech weisen se eng Kéier, sou eng Schwiefméck bei mir am Keller. An äh, voilà, City Nature Challenge. Ähm, ech kann déi also och haut do androen, fir e bëssen ze weisen, wat fir eng Biodiversitéit am Haus hunn. Gëtt natierlech nach ganz eng, eng ganz aner Biodiversitéit an dat wäert de Paul dann ons erklären, wéi mer déi dann eben mam iNaturalist, äh, onser Applikatioun, an dann leschten Enns äh, iwwer den iNaturalist an de City Nature Challenge ähm, erakréien an do vläicht dann och weisen, dass zu Lëtzebuerg eng gewëssen Biodiversitéit herrscht, dass do eng gëtt. An voilà, ech ginn dann d'Wuert weider un de Paul an ech wënschen Iech dann eng schéin, flott, interessant Formatioun. Villmools Merci. Maja, da Merci jiddereen, deen ageschalt huet. Ech wäert iech dann effektiv e bëssen eppes erzielen, wat ass de City Nature Challenge. Domadder fänken ech e bëssen un. Dat ass eben en Event, deen elo dëse Weekend stattfënnt. An dono weisen ech iech dann, wéi der do kënnt mat der iNaturalist App matmaachen. Ech wäert iech e bëssen erklären, wat ass den iNaturalist iwwerhaapt. An da wäert ech iech mäi Screen sharen vum Handy a mol eng Kéier weisen, wéi een do kann eng Beobachtung maachen. An dono weisen ech iech och e bësse wéi der am Webbrowser kënnt kënnt Beobachtungen do eroplueden an wéi een dee Portal da ka benotzen. Maja de City Nature Challenge ass eben en Event, deen weltwäit stattfënnt. An zwar genau dëse Weekend, also haut huet et ugefaangen an et geet nach bis bis de Méinden. An u sech ass et eng Aart Concours, déi viru 5 Joer déi éischt Kéier stattgefonnt huet. An do waren et a sech nëmmen zwou Stied, San Francisco a Los Angeles, déi sech iwwerluecht hunn, solle mer net mol e klenge Concours starten an kucke wee vun ons während engem Weekend déi meeschte Biodiversitéitsbeobachtunge ka maachen. Do drauser ass dann ëmmer méi eppes Grousses ginn. Dat Joer dono waren eng scho vill méi Stéit an den USA dobei, dono an Amerika an d'lescht Joer war dann eben och Lëtzebuerg fir déi éischt Kéier dobei. Do huet den Naturmusée dat mat organiséiert. fir Lëtzebuerg an äh, hei si bëssen d'Resultater vum, vum leschte Joer. Also eng, eng 35.000 äh, Leit hunn iwwer d'ganz Welt matgemaach an et goufe bal eng, eng Millioun äh, Beobachtunge gesammelt vun 30.000 Arten a sou weider. Also dat Ganzt, ech hu gesot, dat ass en, en, en Challenge dëst Joer oder eng Kompetitioun dëst Joer ass e bëssen äh, wéinst der aktueller Situatioun e bëssen ofgeschwächt. Dat ass net méi wierklech eng, eng Kompetitioun. Mir d'Leit ginn oder mir wëllen halt jiddereen, de Grand Public encouragéieren einfach matzemaachen e bëssen ze kucken, wat ass fir fir Biodiversitéit ronderëm een an elo net méi groussaarteg do sou vill wéi méiglech Beobachtungen ze maachen a sou weider, well et halt och am Moment net sou wierklech méiglech ass vill ronderëm ze lafen a Gruppen a sou weider. Den Challenge benotzt dann eben déi iNaturalist App, op déi ech dann spéider nach eng Kéier e bësse méi genau zeréckkommen an iech weiden weisen, wéi een déi dann da ka benotzen. Genau, also City Nature Challenge geet drëm, wëll Aarten, also d'Biodiversitéit dobaussen ze fannen, eng Foto dovun ze maachen an dat mat der Community, also mat der ganz Welt iwwer deen dee Portal do ze deelen. An hei gesäit ee bëssen op der Kaart, wat wou iwwerall Stied matmaachen. Also si scho wierklech dëst Joer iwwer 200 Stied, déi sech ugemellt hunn. Vue der aktueller Situatioun ass et vläicht elo net méi d'Participatioun net méi esou ganz grouss. Do kënne vläicht manner Leit a manner Beobachtunge mobiliséiert gi wéi dat lescht Joer. Dat Ganzt fënnt dann elo de Weekend, kann een d'Beobachtunge maachen, do kann jidderee matmaache mat der iNaturalist-App. An dann d'nächst Woch ass et dann un den Experten, d'Beobachtungen um Portal ze validéieren, genau ze bestëmmen an dann den drëtte Mee ginn do an sech d'Resultater e bësse gewisen, wou wou déi wou déi meeschten oder wou wou interessant Saache gesi gi sinn op der ganzer Welt. Genau, hei ass dann de Projet um iNaturalist vum City Nature Challenge. An sech muss een do elo guer näischt aktiv dra maachen an de Projet selwer, et muss een just sech e Konto um iNaturalist maachen, seng Beobachtunge maachen an automatesch ginn elo all d'Beobachtungen, déi elo vun haut de Moien 0 Auer an eng Minutt bis Méinden um Mëtternuecht automatesch dran an da kënne mer do kucken, wat wat alles bäigesteiert ginn ass an déi da validéieren a sou weider an d'Experte kënnen do hëllefen, Identifikatiounen ze maachen. Uh, de Screenshot, den ech haut de Mëtte gemaach, do war schon 233 äh, Beobachtungen, 26 Leit hu scho matgemaach an, an der, am ganze Land. Ähm, dat war lo géint de Mëtten a lo ech mengen, lo si mer scho wäit iwwer, iwwer 300 Beobachtungen. Also dat geet äh, ganz fix weider. A mir hoffen, datt ech dann haut och kann nach puer weider Leit äh, motivéieren, matzemaachen a fläisseg Beobachtungen ze maachen. Hei ass dann onse Flyer, do sinn a bëssen ähm, Suggestiounen dran, wéi een äh, am Moment äh, äh, kann Beobachtunge maachen. Also mir encouragéieren natierlech och jiddereen och äh, virun allem doheem, äh, vläicht am Gaart oder am Virgäertchen oder och dobannen am Haus äh, no wëllen Aarten ze sichen. Also vläicht sinn am Keller ass déi eng oder aner Spann oder mol eng Assel, déi do ronderëm leeft. Oder kuckt och mol an ärem an ärem Gaart, dréint mol e Steen ëm, äh, et si scho vill Bléien, déi bléien, do sinn sécherlech äh, äh, schon Insekte beien, äh, déi ronderëm fléien oder aner Insekten, déi krabbelen. Do fannt der bestëmmt eppes. Genau. Ähm, ja, wat ass elo den iNaturalist? Also dat ass dann déi App, déi fir den Challenge benotzt gëtt. Dat Ganzt äh, ass an sech en, eng Art äh, sozial, online soziaalt äh, Netzwierk, bei deem et drëms geet, äh, an der Gemeinschaft do Biodiversitéitsbeobachtungen, Informatiounen iwwer d'Biodiversitéit ze Biodiversitéit ze deelen. An dat an sech ass fir jidderee geduecht, also souwuel fir Wëssenschaftler, Naturalisten, awer och fir ganz normal Leit wéi du an ech, déi no net grouss Experte sinn. Si kënnen do. e Foto eroplueden an dann och Hëllef kréie vun deenen vun den Experten an der Bestëmmung, wat fir eng Aart ass dat da lo, ass dat da lo eppes Seeltenes oder eppes eppes méi Heefeges, wat een do gesinn huet. Genau, d'App an de Website, dat ass un sech een, een Tool fir ebe sou Biodiversitéitsbeobachtungen ze opzehuelen, also Fotoen ofzespäicheren, Koordinaten, den Datum an d'Aart do kënnen ze managen an ofzespäicheren an ebe mat ze deelen. Jo, ech hunn gesot, d'Identifikatioun vun den Aarten, dat geet iwwer den iwwer d'Crowd, also iwwer d'Gemeinschaft. Do ka jidderee mathëllefen, deen deen sech traut an deen eng eng gewëssen Expertise huet, kann do och aner aner Leit hir Beobachtunge validéieren an d'Aartbestëmmung. Dat ganz eppes Flottes ass, wann een wierklech keng Anung huet, wat ee grad gesinn huet, wann eng gutt Foto huet, dann hëlleft engem d'App äh, iwwer den Algorithmus äh, d'Foto ze analyséieren an da kann eng schon Suggestioune ginn, wat fir eng Aart dat kéint gewiescht sinn. Also ich wirklich net weess, wat et ass, dann äh, gëtt engem d'App do scho puer ähm, Suggestiounen. Genau, also dat ass een e globaalt Netzwierk, äh, jidderee ka matmaachen, dat ass gratis, et ass offen, d'Donnéeë sinn oppen äh, an hei äh, gesäit ee sou e bësse wou d'Aktivitéit äh, virun allem verdeelt ass. Also d'USA ass ganz, do kënnt et hier, äh, Kanada, do ass et wierklech ganz staark, äh, och a Südamerika ass äh, deelweis äh, si grouss Communitéiten an an Europa gëtt se och ëmmer méi grouss. Ähm, an da ginn et sou regional Upassungen, wou eng, äh, eng Gemeinschaft oder een Institut seet, hei, mir wëllen dat äh, promoten äh, regional, mir wëllen onsen eegene Site, deen awer agebannen ass an de grousse System. An, an dat gesäit een hei e bëssen op der Kaart, dat ginn der och elo ëmmer méi. Genau, zu Lëtzebuerg huet den Naturmusée elo 2018 e bëssen ugefaangen, äh, dat ze promoten an och fir, fir Aktiounen ze benotzen. An dat ass dann ëmmer méi ginn. A mir hu so Citizen Science Projeten domat gemaach. An d'lescht Joer hu mer eben den der City Nature Challenge och schon eng Kéier organiséiert an och ons Naturalisten ähm, encouragéiere mer dann och dat ze benotzen. well et wierklech eng flott Saach ass. Hei gesäit ee sou e bëssen iwwer d'Zäit, äh, wéi ähm, de Portal äh, global gewuess ass. Also do si mer elo scho bal bei 440 äh, pardon, Millioune Beobachtungen um Site. Man gesäit hei wierklech well eng, eng exponentiell äh, Wuesstum äh, un de Beobachtungen iwwer d'lescht Joren. An wierklech eng, eng Millioun Leit, déi do méi oder manner aktiv natierlech äh, aktiv sinn. a matmaachen. An zu Lëtzebuerg gesäit et e bësse sou aus, also säit 2018 promote mir dat e bëssen als Naturmusée, mir hunn et scho fir Projete benotzt an och hei gesäit een, ähm, do ass schon schon äh, an der Zäit ass äh, d'Zuel vun de Beobachtungen schon wierklech äh, drastesch gewuess a mir leie lo äh, däitlech iwwer 30.000. Ähm, hei hunn ech e bëssen äh, ugewisen, äh, de City Nature Challenge dat lescht Joer, also do huet ee gesinn, do ass eng Kéier e grousse Schub komm während äh, 3, 4 Deeg wou wierklech vill Leit matgemat hunn. Mee och d'Baseline, also hannendrun, do sinn och ëmmer méi Leit an déi all Dag Beobachtungen aginn vun all méiglechen Déieren, Planzen, Champignonen a sou weider. A lo kanns du dech froen, wat, wat maache mer dat, firwat encouragéiere mer d'Leit hei d'Beobachtungen ze sammelen? Maja, den, den Naturmusée interesséiert sech natierlech fir d'Biodiversitéit dobaussen. Mir sinn och de nationale Knuet, deen d'Biodiversitéitsdonnéeë sammelt an dann och verëffentlecht. Natierlech kënnen d'Experten an d'Wëssenschaftler net iwwerall op der, am Land zur gläicher Zäit sinn an do Donnéeën ophuelen, sou datt mer dann eben och jiddereen opruffen, ons och banal, awer och speziell Saachen, déi ee vläicht gesäit, do iwwer déi App ze mellen. An dat fléisst dann och an onse System an dat gëtt dann och fir Fuerschung oder an der Politik fir den Naturschutz benotzt. Déi Donnéeë ginn och op een globale Portal fir Biodiversitéitsdonnéeën, wou grouss Instituter, Wëssenschaftler hir Donnéeën zur Verfügung stellen a wou elo scho bal 1,5 Milliarden Donnéeën iwwer d'Biodiversitéit op der Welt scho gesammelt sinn. An do ass eben den iNaturalist een klengen Deel dovun. Genau, ech hu lo vu Biodiversitéitsbeobachtunge geschwat. Wat ass dat eigentlech? Maja, ons interesséiert un sech, wat ee wat een wou a wéini gesinn huet. Dat heescht, wat fir eng Aart, wat fir ee Päiperlek, wéi heescht deen, wéi heescht d'Planz, wéi heescht d'Déier, wou huet een et gesinn, am beschte präzis geographesch Koordinaten. A wéini huet een et gesinn? Natierlech äh, gesäit een de Päiperlek vläicht lo net äh, mëtten am Dezember, mee et gesäit een en am, am, ähm, am Abrëll. Äh, natierlech äh, genau den Dag ze wëssen, ass natierlech och wichteg, och fir iwwer d'Zäit ze kucken, mat äh, mam Klimawandel äh, ännere sech vläicht do Saachen, a wat mer do méi Donnéeën hunn, well een natierlech an Zukunft ëmmer méi präzis Saache kann. berechnen an do och Aussoen maachen. Natierlech wier ass et och wichteg eng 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 Prouf ze hunn iwwer wat wat gesi ginn ass an do benotzt den iNaturalist eben d'Foto, dat ass dat einfachst. Mam Handy kann ee schnell eng Foto maachen. Den Handy späichert genau och den Datum. Wann GPS un ass, späichert en och schonn d'Lokalitéit. Dat heescht déi déi 3 wichteg wichteg Elementer sinn dann do scho ginn. Äh, feelt ons natierlech lo nëmmen nach äh, ween huet d'Beobachtung gemaach, dat ka fir ons äh, d'Wëssenschaft och wichteg ze sinn, war dat lo en Expert oder äh, oder wëll een natierlech och seng al äh, Beobachtungen zréckkucken a sou, dat ass dat och wichteg. An do kreéiert et dann eben um iNaturalist en Account an domadder sinn dann all seng seng Beobachtunge gelinkt. Ähm, da feelt ons un sech nëmmen nach de, wat huet een da gesinn, wann do de Benotzer vum iNaturalist weess, wat e gesinn huet, kann dat aginn. Äh, wann net genau weess, da kann en eben den Algorithmus benotzen, mol eppes äh, oder eppes Generelles aginn, ah, ech weess, dat do ass eng Planz, dann ginn ech einfach mol Planz an, ech lueden et erop an da waarden ech drop, datt vläicht en Expert iergend op der Welt äh, dat kuckt an dann genau weess, wat fir eng Aart et ass. Also gëtt dann ähm, Beobachtung validéiert. Jo, also mir sinn interesséiert un wëllen Aarten oder an der wëller Biodiversitéit, wat äh, natierlech virkënnt. An hei gesi mer e bëssen äh, d'Spannen, äh, äh, Vullen, äh, dat do sinn alles Saachen, déi an der fräier Natur ähm, äh, virkommen. Wat mer net wierklech wëlle sinn eben Hausdéieren oder Planzen, déi mer geplanzt hunn am Gaart oder Geméis oder ähm, äh, Zëmmerplanzen. Dat, dat interesséiert ons net wierklech an dat soll een an sech och net äh, mat der App roplueden. Ja, wéi ass lo de Prozess äh, an der App? Äh, ech hu gesot, als éischt muss een äh, d'Beobachtung maachen, also d'Foto maachen mam Handy, dat ass hei e bësse gewisen. Ähm, an dann gëtt et, muss een droplueden, et huet een en Account, et deelt een mat der Gemeinschaft um, um iNaturalist. An da kënnt zu enger Diskussioun, d'Experte kommen a soen, ah, dat Ah, ech mengen, dat ass awer net déi do Aart, dat ass éischter déi hei Aart. A mäin Argument ass, deen Fühler ass e bësse kromm, dat ass eng aner Aart wéi dat, wat do uginn ass. A soubal zwee oder méi Leit sech gëeenegt hunn um Portal, wat fir eng Aart et ass, da kritt et de sougenannte Research Grade, also da kritt Är Beobachtung eng, eng Valeur, eng bësse méi héich Valeur, eng bësse méi eng Vertrauenswürdegkeet, datt och vläicht fir, fir Wëssenschaft ka benotzt ginn. Äh, de Casual Grade, dat ass äh, wann zum Beispiel keng, keen Datum oder keng Lokalitéit dobäi ass oder äh, wann een äh, awer eng, eng net wëll eng, eng Zëmmerplanz oder e Geméis äh, oder e äh, Kraider am Gaart fotograféiert huet und déi eropgelueden huet, da kënnt déi getaggt ginn. Also dat do ass net net wëll Biodiversitéit, mee dat ass eben kultivéiert. Oder wann einfach keng op der Foto een een näischt gesäit, dann kritt et och den de Casual Grade. Genau, dat heist dann d'App, déi kann ee fir iOS, also fir Apple an och Android roflueden an ähm, dann äh, kann een do relativ äh, schnell ufänke matzemaachen. An da géif ech iech da bësse weisen, wéi dat funktionéiert. Ech wäert iech da lo mein, mein Handy hei deelen. Ähm, genau, da maachen ech hei mol äh, d'iNaturalist App op. Ähm, ech hu mech lo mol ausgeloggt, datt ech iech ka weisen, wéi een sech dann en neie Account ka kreéieren. Äh, hei kann een sech einfach mat Facebook oder mat Google äh, aloggen. Ähm, ech hu lo nach so, ech hunn nach keen Account, ech wëll mech mat menger E-Mail anloggen, da kann ech hei meng E-Mail aginn, mäi Usernumm wielen, ähm, e Passwort auswielen an dann einfach mech umellen. Hei gëtt nach esou een Tick, ähm, deen ass par défaut ass e getickt, also dat ass äh, ähm, meng Beobachtung a meng Fotoe kréien eng Lizenz, wann se eropgeluede ginn. An ähm, fir datt d'Wëssenschaftler dat och kënne benotzen a jiddereen äh, déi Fotoen an d'Donnéeë kënnen einwandfrei benotzen, ouni äh, do Problemer ze hunn oder äh, Copyright äh, Problemer ze kréien, äh, géif ech jidderengem uroden, den Tick do ze loossen. Äh, dat heescht, äh, mir kënnen äh, dann gi da ginn d'Leit zitéiert, déi d'Foto gemat hunn, mee mir kënnen se awer fir fir Fuerschung oder d'Donnéeë kënnen mer awer fir d'Fuerschung ouni Problem benotzen. Genau, dann werde ich mich einfach nochmal aloggen. Ähm, ah, dat dauert lo kurz. Sou, elo steet se hei. Ech hunn nach net vill gemat, mee dat, well ech mech elo erëm nei ageloggt hunn, dat dauert dat bëssen, ginn all meng Beobachtunge erëm gelueden. Also déi sinn net um, um Handy gespäichert, mee dann dono um, um, um Portal. Jo, esou gesäit dat elo mol hei aus. Ech géif proposéieren, datt ech einfach mol ufänke mat den, mat den Astellungen. Dat ass ëmmer gutt ze wëssen, wat do esou fir Saache ginn. A jo, wou kann ech mech ausloggen zum Beispill. Hei ass e Feature, deen ech elo ausgeschalt hunn, den Automatic Upload. Dat heet bedeit, wann ech elo do dobaussen ënnerwee si mat mengem Handy, an ech hu Réseau, also si mam Internet verbonnen an ech maachen eng Beobachtung, da gëtt déi automatesch eropgelueden. Wann ech awer elo soen, ah, ech gi elo spadséieren, ech sinn en hallwen Dag ënnerwee an ech gesi sinn net op enger Plaz, wou ech wierklech super vill Saache gesinn an ech mengen, ech maache elo do 40, 50 Beobachtungen, dann ass et vläicht besser, dat do auszeschalten, well da ginn meng Saachen net direkt eropgelueden, da spueren ech e bësse menger Internetverbindung an spueren och virun allem vu mengem Akku. Also dann preparéieren ech souzesoe scho mat menger App all d'Beobachtungen. A wann ech vläicht dann doheem am Wi-Fi sinn, mech erëm kann an an d'Stecker astiechen, dann geet dat, kann ech dann an enger Kéier einfach all d'Beobachtungen eroplueden. Dat ass nawell flott. Hei ass da Suggest Species, also dat ass déi Funktioun, datt d'App mer automatesch proposéiert, wat fir eng Aart et kéint sinn. Wann ech elo ee sinn, dee seet, ah ech weess ëmmer wat et ass, dann brauch ech déi do Funktioun vläicht net. Genau, ech kann och elo hei soen, ah ech wëll ëmmer nëmmen d'wëssenschaftlech Nimm als éischt gesinn. Dat hunn ech elo ausgeschalt, well ech jo net esou deen Expert sinn. Ech wëll léiwer déi vernakulär Nimm gesinn. Hei kann ech elo d'Sprooch vun der App astellen. Also par défaut ass ëmmer d'Sprooch vum, vu mengem Handy esou op Englesch agestallt. Ech gesinn den och op Englesch alles. Wann ech elo léiwer wëll meng App op Däitsch hunn, dann drécken ech hei Deutsch an da gesinn ech hei schonn huet en sech hei elo ëmgestallt op Däitsch. Ähm, ja genau, gehe ich enke zréck. Ähm, hei kann ech och nach upassen, ähm, wann ech zum Beispill meng Sprooch awer op Englesch hunn an ähm, ech äh, wëll awer léiwer ähm, Nimm vun den Aarten mat Englesch kann ech vläicht net esou vill ufänken, äh, da kann ech déi hei och op Däitsch oder ähm, op Franséisch astellen. Da muss ech hei nëmmen dat Land auswielen, wat, wat do äh, ähm, am beschte passt. Da klicken ech do drop an dann wäerte mer dann d'Nimm vun den Aarten och op, op Franséisch zum Beispill ugewise ginn. Kann elo sinn, datt dat net direkt äh, funktionéiert, datt een eng Kéier muss d'App äh, ausmaachen, erëm eng Kéier umaachen an dann ähm, een d'Nimm gesäit. Genau, dann äh, ginn ech einfach mol nach bëssen eng Kéier weidergoen. Ja, do sinn all meng Beobachtungen hei gelueden, da ginn ech mol eng Kéier hei drop an hei gesinn ech d'Lëscht vun all menge Beobachtungen, wou ech da bësse kann duerchgoen an och meng déi Saachen, déi ech gesinn hunn, dann nokucken. Äh, ech kann mer och uweise loosse, wat sinn d'Aarten, déi ech gesinn hunn, wat ass d'Top 8, déi ech am meeschte gesinn hunn. Also déi hei ähm, hunn ech elo 32 Mol scho gesinn. Äh, genau. Ähm, dann kann ech och äh, iwwer d'App kucke wat wat déi aner Leit sou gemat hunn. Da ginn ech op den Explore. Äh, lo versichen alles ze lueden op der ganzer Welt. Vläicht wëll ech awer lo mol éischter ginn ech och kucke wat wat zu Lëtzebuerg da sou gesi ginn ass. Dann äh, ginn ech hei op déi Lupp an da kann ech jo Lëtzebuerg aginn. Dat luet lo bëssen a lo gesinn ech hei déi neisten Beobachtungen, also mir elo schonn bei 32.000 ähm, Beobachtungen zu Lëtzebuerg. An da kann ich hei so e bëssen duerchkucken an op eng Beobachtung klicken, déi sech ukucken. Ech kann och hei op d'Kaart goen, da gesinn ech, äh, wou sinn d'Beobachtungen gemat, also schon ziemlich vill do. Äh, wann ee sou méi wäit raus ass, dann ass dat bësse vergröbert, well soss ze vill drop wier, wenn een méi wäit rageet. Dann äh, kritt ee lo hei sou Punkten, déi si koloréiert no, no Planzen, Insekten, ähm, Wirbeldéieren a sou weider. Äh, do gesäit een déi gréng, dat sinn natierlech d'Planzen, dat sinn am meeschte gesi ginn. Genau, äh, ech kann hei d'Filteren och e bësse méi genau astellen. Äh, vläicht wëll ech jo nëmmen, äh, soe mer nëmmen d'Insekten zu Lëtzebuerg gesinn, dann klicken ech hei op déi Insekt do. An ech wëll vläicht och nëmmen d'Insekte gesinn, déi am Abrëll ähm, dëst Joer, d'lescht Joer an dat virlescht Joer gesi gi sinn. Klicken ech hei nach eng Kéier OK. Dann äh, maan ech hei Apply Filter. Dann sicht e bëssen. An da kréien ech hei gesot, am Abrëll äh, dëst Joer, d'lescht Joer a sou weider goufe bal 400, ah, nee, hei gesinn ech 1400 Beobachtunge gemat. Ähm, ja, an ech kann dann hei och nach eng Kéier bësse méi ra kucke goen an dann déi Beobachtungen do kann ech déi dann hei opmaachen. An da gesinn ech hei d'Foto vun der Beobachtung, hei gesinn ech d'Aart. Ähm, Do ass dann de laténgeschen Numm. Hei drënner gesinn ech d'Kaart, wou et gesi ginn ass. Hei gesinn ech d'Indikatioun, déi ass nach net validéiert ginn, déi do Beobachtung. An da gesäit een, hei ass och nëmmen d'Gattung, nach net d'Aart. Wann ech dann hei op déi Sproochblosen do ginn, da gesinn ech. Äh, den éischten huet gesot, dat ass en e Käfer an dann den zweeten huet gesot, dat ass den do den do Genus. An dann äh, mat der, mat der Zäit kommen ëmmer méi Bestëmmungen dobei, do kann och een en Kommentar hannerloossen. Ähm, ka vläicht soen, ja, mat der do Foto, äh, déi ass äh, vläicht e bëssen onscharf oder déi do Aart kann ee wierklech nëmmen ënnert dem Mikroskop genau bestëmmen. Genau. Wann ech e bësse méi wëll iwwer déi do eng Aart erfueren, da kann ech hei nach drop klicken. Da kommen ech op äh, all Aart äh, an all Gattung huet eng kleng Säit. Äh, do ass bëssen eppes aus Wikipedia, kritt een do bëssen Informatiounen. Äh, gesäit eng Kaart, wou déi iwwerall um iNaturalist scho beobacht ginn ass. Hei ënne gesäit een da bëssen, äh, wéini ass d'Saisonalitéit vun der Aart. Dat kann engem och heiansdo hëllefen, wann eng Bestëmmung wëll man. Wann ee mengt, huet een déi Aart gesinn an et ass ee grad am September, dann ass et vläicht bëssen komesch, well déi do Aart normalerweis Abrëll, äh, Mee, äh, Juni äh, virkënnt. Genau. Maja, elo ähm, weisen ech iech nach äh, Projeten. Wann ech elo mol hei op Projet ginn, déi a menger Géigend sinn, an also an de Projet ginn, dat ass äh, ginn dann d'Beobachtunge gesammelt, zum Beispill wéi elo fir de City Nature Challenge äh, ginn eben d'Beobachtunge gesammelt. Hei hu mer elo e Projet iwwer d'Lëtzebuerger äh, Wirbeldéieren, déi ginn all do gesammelt. Ähm, an hei ass och zum Beispill e Projet, äh, dat ass d'Observation of the Week, do ähm, wiele mir all Woch äh, ons äh, Top-Observatioun, déi am, am Land gemat ginn ass, aus an déi kann een dann hei eng Kéier nokucken. Ähm, ech kann mal lo soen, alo wëll ech mol de City Nature Challenge äh, sichen. Dat ass natierlech och ee Projet. Da kucke mer mol op den City Nature Challenge Luxembourg. An dat fënnt, jo, hei gesi mer, dat ass de Projet vum leschte Joer. Hei ass och de Projet vun dësem Joer. Ah, kann man vläicht kucke goen, wat mer d'lescht Joer alles esou haten. Äh, dat luet e bëssen, gesi mer hei e bëssen iwwer 400 Leit hu matgemat. Äh, 8000 Beobachtunge goufe gemat vun 900 äh, Aarten. Ähm, d'lescht Joer hat man nëmmen op d'Stad Lëtzebuerg begrenzt, den Challenge. Dëst Joer ass en op d'ganz Land äh, begrenzt, fir datt och jidderee kann vun doheem aus matmaachen an net sech muss iergendwou hibewegen an sech do iergendwéi a Gefor beginn. Genau, dann äh, meng ech, wat natierlech och jiddereen interesséiert ass, äh, no wëlle mer eng Beobachtung maachen. Äh, ech gi mol zréck op meng, all meng Beobachtung, gesinn ech hei uewe ënnen esou e gréngen, grénge Plus. Äh, ech gesinn och hei äh, New Observation. Also ech muss ech einfach nëmmen op ee vun den zwee äh, klicke fir eng nei Beobachtung kënnen ze maachen. Äh, et gi bësse verschidden Approchë wéi ech eng Beobachtung man. Ech kann äh, eng Beobachtung ouni eng Foto man. Ech soen ech äh, ech hunn eppes super Interessantes gesinn, mee ech hunn d'Foto net gemaach, ech wëllt awer irgendwie fir mech ophuelen, dann kann ech dat aginn. Ähm, sou kann natierlech ni validéiert gi, well keng Preuve do ass, datt een dat gesinn huet. Ech kann lo direkt eng Foto maachen. Ech kann och eng Foto vu mengem Handy huelen. äh, déi ech vielleicht schon gëschter gemat hunn, awer noch net opgelueden hunn, da kann ich dat machen. Ich kann och ähm, e Vull kann ich zum Beispiel ähm, mam Handy äh, d'Geräischer ophuelen, sein, säi Gesang an dat och oplueden an da kënne mer Leit soen, wat, wat ech äh, do gesinn hu vielleicht. Äh, ech géif dann einfach lo mal eng Foto man. Ech sinn natierlech lo dobannen, äh, dat heescht ech kann äh, lo näischt Wëlles vun dobausse man, mee ech kann einfach mol meng Zëmmerplanz hei fotograféieren, äh, fir iech ze weisen, wéi dat dann funktionéiert. Hat schon einfach lo d'Foto gemat. Ähm, gesi mer hei äh, do ass d'Foto uewen. Ech kann lo och do drop klicken an ech kann déi editéieren. Zum Beispiel wann ech lo den de Vull vu wäit, den ass ganz kleng, da kann ech hei e bëssen d'Foto croppen, datt ee vläicht e bësse besser gesäit, ähm, äh, wat ech dann do gemengt hunn. A wann ech hei äh, bestätegen dat. Da ginn ech eng Kéier raus. Da gesinn ech lo hei den Datum an d'Auerzäit, déi sinn ausgefëllt, dat ass genau elo. Ähm, wann do natierlech eppes falsch ass, kann ech och äh, drop klicken an dat korrigéieren. Ähm, hei gesi mer äh, d'Lokalitéit gouf och automatesch, mein GPS ass un, den äh, gouf automatesch lo hei geholl. Äh, wann ech dat lo wëll veränneren oder ech hunn eng al Foto an mein GPS ass net un an ech kann awer lo soen, wou dat ass, da kann ech eben hei äh, ran a raus zoomen an dann ähm, mech hei sou hin an hier bewegen op der Kaart. Ech kann och äh, een Duerf sichen an dann äh, dat do einfach soen, ah, dat war do, genau do. Ech kann och eng Satellitenopnam huelen, da kann ech eng méi genau kucken. Dann äh, bestätegen ech dat. Äh, wat an so nach fehlt, äh, dat ass genau, äh, dat do war natierlech lo keng wëll Aart, dat heescht, ech muss dat och lo äh, markéieren, dat dat net wëll war. Dat heescht, dat war captive oder cultivated oder eng kultivéiert, dat ass eng Zëmmerplanz, déi kënnt net natierlech hei vir. Äh, bei engem Hond, enger Kaz, äh, äh, de Geméis am Gaart äh, muss dat do ëmmer ticken. Äh, wann en do mol vergiess huet, da kann och eng aner Persoun dat markéieren. Ähm, genau. Also kann da bësse méi schnell filtere wat wat ass wëll, wat ass net wëll. Ech markéieren dat lo. Lo feelt mir nëmmen nach wat hunn ech gesinn. Ähm, ah, da klicken ech hei uewen klicken, lo dauert dat bëssen, lo sicht äh, d'Applikatioun iwwer déi Datebank, déi den iNaturalist huet vun deenen honnertdausende Fotoen, versicht hien lo déi Aart ze bestëmmen. Bei villen Aarte funktionéiert dat ganz gutt. Wann d'Foto elo e bëssen onscharf ass oder wierklech eng bëssen eng komplizéiert Insekt ass, wou och fir en Expert och scho schwéier ass, unhand vun der Foto dat ze bestëmmen, ass funktionéiert dat natierlech net ëmmer gutt. Dat heescht, hei misst een awer schonn eng Kéier bëssen, eng Kéier bësse mat Bedacht sech eng Kéier déi Saachen ukucken. Ech kann hei elo zum Beispill do sou drop drécken, da gesinn ech e Beispillfoto vun där Aart. Da kann ech dat hei e bësse sou vergläichen. Dat do schéngt mer mol net dat ze sinn. An da kann ech erëm zréckgoen. Ähm, an dann äh, wielen ech lo einfach mol hei fir d'Demonstratioun dat éischt aus, dat do ass eng, eng, eng Gattung. Äh, wann ech eng Art eng ähm, Beobachtung wëll editéieren, dann gesäit dat selwecht aus. Ech kann all déi Saachen hei op der App äh, verbesseren, ech kann och läschen, ech kann och eng nei Foto dobäi maachen, e Kommentar dobäi schreiwen a sou weider. Sinn ech fäerdeg, elo drécken ech einfach hei den, äh, den de Button do an dann ass meng Beobachtung lo ofgespäichert op mengem Handy, well ech virdrun aus den den Auto-Upload do ausgeschalt hunn, ass déi Beobachtung lo dann net eropgelueden. Äh, dat gesi mer hei, äh, do ass eng Beobachtung, déi nach muss gesynct ginn. Wann ech einfach hei Upload drécken an ech si lo am Wi-Fi, dann gëtt deen eropgelueden, da gesäit en hei, dat brauch elo e bëssen. Genau, an déi Beobachtung, déi, wann se bal eropgelueden ass, ass och automatesch am City Nature Challenge Projet fir Lëtzebuerg. Dat heescht, do musst Der och guer näischt maachen, wann Der wëllt matmaachen. Maacht einfach Är Beobachtung, luet se erop an da gëtt dat automatesch an dee Projet gesaugt an dat ass dann automatesch ons Contributioun zum, zum globale City Nature Challenge. Genau, lo weisen ech awer nach wéi ee Wëllaarten dann eraluet. Virdru war ech e bëssen ënnerwee a hu Fotoe gemaach dobaussen. Dat kann dann och jiddereen, kann dann do seng och seng seng al Fotoen, wann der och Fotoe lo hutt, déi der an der Vakanz gemaach hutt, kënnt der déi och eroplueden. Dat ass e globale Portal, och wann der net fir de City Nature Challenge zielt. All Donnée ass ass ëmmer wëllkomm, ass wichteg fir d'global Biodiversitéit ze erfuerschen. Genau, hei hunn ech elo e bësse Fotoe gemaat. Hei ass déi éischt zwou, dat ass déi selwecht Planz. Wann ech do laang drop drécken, dann kann ech zwou Fotoen auswielen. Also all Beobachtung soll ëmmer nëmme vun, vun enger an der selwechter Aart sinn oder dem selwechten Individuum. Do soll een elo net nach déi do zousätzlech auswielen, dat wier elo zwou verschidden Aarten, dat ass net sënnvoll an dat bréngt och kengem eppes. Da maachen ech Open, elo ginn déi zwou Fotoen hei automatesch eragelueden. Hei uewe kann ech elo auswielen, wat ass d'Haaptfoto. Ja, erëm direkt äh, d'Lokalitéit ass automatesch, äh, ech hunn déi mat mengem Handy gemat, äh, den GPS war un, d'Kamera huet dat automatesch ofgesaved. An d'Lokalitéit ass do an der Foto ofgespäichert, déi ass dran, den Datum, d'Auerzäit ass dran, super. Äh, lo muss ech nëmmen nach hei wielen, wat fir eng Aart ass dat. An kucken ech mol, wat den iNaturalist mer do äh, virschléit. Ähm, An ech si mer relativ sécher, datt et déi do ass. Ech hunn déi och scho gesinn. Ähm, hei kann ech mol enke kucken. Ah, dat gesäit äh, schon, schon zimmlech ähnlech aus. Da kann ech hei drop klicken, Select, ass dat ofgespäichert. Dat do ass keng kultivéiert, déi ass wëll. Ähm, muss ech einfach nëmmen äh, raschécken. Äh, rëm Upload an da fänkt en un, déi eropzelueden. Awer mol nach eng. Ähm, Also da gesäit een eng ganz Rei äh, Arten fotograféiert. Ähm, ja genau. Äh, bah, probieren wir mal nach die do aus. Gucken, wat den dozou seet. Wann natierlech lo äh, dobaussen ënnerwee ass an d'Internet ass net super schnell, dann äh, äh, kann et och mol sinn, datt dat e bësse laang dauert. Da kann een och einfach äh, vläicht mol als éischt äh, keng Aart auswielen, einfach mol ofspächeren, dann doheem dat nach eng Kéier maachen. Äh, sou huet ee scho mol d'Lokalitéit an, an all déi wichteg Donnéeën ofgespäichert an da kann een doheem dat dann ofschécken. Genau, lueden ech déi och nach erop. An dat ass an sech schon alles, wat, wat äh, mat der App äh, wat een do muss maachen. Äh, hei kann een sech e bëssen äh, d'Sicht un änneren. Äh, ähm, Genau. An do giff ech dann nach eng Kéier zréckkommen, well dat Ganzt kann een eben och iwwer den de Webportal äh, benotzen. Also den City Nature huet een, een ähm, äh, pardon, den iNaturalist huet ee Webportal, wou dann och engem seng Beobachtungen, soubal en se eropgelueden huet a sech ageloggt huet mam sengem Konto, da sinn och seng Beobachtungen, seng Fotoen do. Äh, dat heescht, do kann een sech och eng Kéier dann äh, alles ukucken oder wann ee mat der Kamera ënnerwee ass, dat maan ech oft, dann ähm, Da kann ich op meinem Computer ech so wo et war an da lueden ech se iwwer de Website op. Hei ass dann de Website. Ech ka mer och schonn e bëssen Saachen, Beobachtungen ukucken, ouni datt ech ageloggt si vun den anere Leit. Wann ech do nach kee Konto hunn, dann ass och hei Sign up erëm dat selwecht wéi an der App. Mee wann ee schonn e Konto huet, da muss ee sech nëmmen aloggen. Ech ginn eng Kéier zréck. Och net. Ja, ja. So. Genau, da maache ech Login. An do gesinn ech hei mäi Profil an eben d'Startsäit vum, vum, vum iNaturalist. Hei gesinn ech e bëssen déi Aktualitéiten. Ech hu mech elo abonnéiert zum Beispill op dat, wat grad zu Lëtzebuerg esou passéiert. Also do kann een och Astellunge maachen. Do gesinn ech hei alles, wat nei ass zu Lëtzebuerg. Hei uewe kann ech eng Kéier Explore maachen, ech ka mer d'Saachen ukucken, ech ka meng Beobachtunge kucken. Mee elo géif ech einfach mol hei och nach eng Kéier op Account Settings goen an ech wësse weisen, wat een do nach sou kann astellen. Ech kann hei mäi richtegen Numm uginn, wann ech wëll. Ech ka astellen, a wat fir enger Zäitzon ech liewen, wat fir eng Sprooch ech preferéieren. Hei kann ech astellen, meng Sich par défaut, also all Kéiers wann ech op Explore ginn, dann kréien ech nëmmen ugewisen, wat zu Lëtzebuerg ass. Kann ech och ausschalten. Hei hunn ech e bëssen eppes iwwer mech selwer geschriwwen. Hei kann een astellen, wéini een E-Mail-Notifikatioune kritt. Vläicht wëll een hei e bëssen ausschalten, datt een net ze vill kritt oder nëmmen eng Kéier am Dag eppes geschéckt kritt. Kann dann hei alles astellen. Genau. Ech kann hei auswielen erëm eng Kéier, wat ass wat enger Sprooch wëll ech meng, meng Aartennimm ugewise kréien, wëll ech iwwerhaapt d'Aartennimm ugewise kréien. Dann hunn ech dat erëm ëmgeschalt op, op Däitsch. Um, da ginn ech e bësse weider erof. Genau, ech kann hei auswielen, ob aner Leit Annotatiounen do eng meng Beobachtungen dobei maachen. Do kann een zum Beispill ageen, blitt d'Planz oder ass do Som drun oder sinn do keng Bléien oder ass d'Foto vun engem Déier, ass vun engem doudegen Déier, vun engem liewegen Déier, da kënnen aner Leit och do meng meng Beobachtungen vervollständegen an Saachen do aginn. Hei ënnen ass dat wat ech virdru gesot hunn, dat een sech umellt, ass wierklech, mir encouragéiere jiddereen d'Lizenzen opzemaachen an sou datt jiddereen op der Welt dat ka benotzen an datt och d'Wëssenschaftler eppes dovunner hunn. Wann ech soen hei d'Lizenz ass esou restriktiv, ka keen dat benotzen, kann keen et veränneren, dann ass dat fir d'Wëssenschaftler ganz schwéier domadder ze schaffen an dat an hir Etüden zum Beispill anzebauen. Oder wann een d'Foto wëll op engem Website benotzen. Genau, a mir, ech hunn do agestallt, ech hunn kee Copyright op iergendeppes, also jidderee kann alles benotzen, och meng Fotoen, ouni mech ze nennen. Wann een elo wëll, datt seng Fotoen, datt do awer ee seet op d'mannst, hei dat huet deen an deen d'Foto gemat, dann ass dat doten eng gutt Optioun. Dat hei ass och nach also non-commercial, dat ass och nach machbar fir d'Wëssenschaftler, mee déi zwee éischt, dat si wierklech déi, déi fir d'Wëssenschaftler wierklech am beschte sinn, fir datt een do kann dat benotzen. Genau, wann een elo spéider seet, ah ech wëll meng meng Beobachtungen elo trotzdem opmaachen, also ganz laang hat ech alle meng Fotoen op CC by NC an hunn ech awer gesot, ah nee, dat dat huet kee Sënn, ech wëll wierklech, datt dat jidderee ka benotzen. Dann hunn ech dat ëmgestallt an da muss ech hei update all meng meng al Beobachtungen an da ginn déi geupdate. Dat heescht elo sinn se all op CC0. Genau, hei ënne kann een elo nach engem Netzwierk bäitrieden. Dat sinn eben déi déi lokal Upassungen. Bon, fir Lëtzebuerg gëtt dat nach net. Dat heescht do léisen dat einfach um globalen Netzwierk. Da wann een eppes verännert huet, da mécht een ëmmer Save natierlech, fir och datt dat ofgespäichert ass. An dann ginn ech weisen ech elo mol nach eng Kéier hei, wéi ech meng Beobachtunge ka kucken. Ah, elo gesi mer hei och déi 3 Beobachtungen, déi ech virdru um Handy gemaach hunn, si elo hei schonn um Website. Dat heescht, ech kann elo hei nach eng Kéier drop goen. Ech kann och elo hei um Website nach eng Kéier eppes upassen. Da gesinn ech nach eng Kéier, wou dat war. Och wou déi Aart op anere Plaze gesi ginn ass. Dat ass ëmmer flott. An hei huet bis elo nach keen dat validéiert an nach kee gekuckt. Hei ënne gesinn ech e bëssen a wat fir enge Projeten dat elo dran ass. Hei kann ech seng Annotatiounen dobäi maachen. Dat heescht hei, okay, déi, déi, déi do Planz déi blitt grad, da kann ech dat do derbäi maachen. Dat kann och elo eng aner Persoun maachen, wann e Loscht huet. Genau, dann kann ech och. eng Beobachtung op enger Kaart kucken, da kann ech kucken, wou war ech iwwerall, wou hunn ech scho Beobachtunge gemat. Ähm, da kann ech och e Filter hei uewen astellen, gëff mer nëmmen all, all d'Vullen, déi ech bis elo beobachtet hunn oder all och nëmmen déi, déi scho validéiert gi sinn, also wou en Expert oder e puer aner Leit gesot hunn, ähm, déi si valid. Dann sicht e bëssen an dann kréien ech hei ugewisen, hoffentlech geschwënn, ech hunn 203 Beobachtunge vu Vulle gemaach, déi vu Leit äh, validéiert gi sinn. An hei op der Kaart gesinn ech da, wou dat iwwerall war. Genau. Ähm, dann eben Explore, dann äh, kann ich all Beobachtungen vun all de Leit äh, aus äh, muss ich auch gucken, wéi och op der App. Ähm, ja, ich hatte hei par défaut bei mir gëtt ëmmer Lëtzebuerg äh, nëmme Lëtzebuerg gewisen. Wenn ich dat ausmachen, dann äh, luet den all d'Beobachtunge vun der ganzer Welt. Dauert dann natierlech e bëssen, äh, well dat dann natierlech vill sinn an och hei kann ech erëm äh, äh, Saachen astellen, nëmmen äh, Champignon, nëmmen déi validéiert sinn an nëmmen déi, déi so mol haut gesi gi sinn. Manch Update. An da gesinn ech, wann dat lo richteg ass, sinn haut 116 ähm, Champignon gesi ginn, déi validéiert sinn. Wahrscheinlech sinn der vill méi gesinn, wann ech dat do lo erëm wech maachen. Dann okay, gesi mer, et sinn 10.000 Stéck gesi ginn, mee se sinn nach net all validéiert. Natierlech ass et zum Beispill och bei Champignon schwéier, oft unhand vun der Foto genau d'Aart ze, ze bestëmmen. Genau, hei uewen gesinn ech dann also Notifikatiounen. Dat heescht, hei gesinn ech Aktivitéite, wann een mer elo eng Bestëmmung gemaach huet vu menger Aart oder Kommentar hannerlooss huet, da gesinn ech dat hei uewen. Ähm, hei kann ech och nach ëm eng Kéier no Projete sichen oder no Leit sichen. Ech weess hei, mäi Kolleg, deen ass och op deem Portal, do ginn ech emol kucken, wat deen dee gesinn huet. Ähm, wann ech lo wierklech gutt sinn an soen, ah, ech, ech ka lo Aarten identifizéieren, mee dat normalerweis iwwerléisst et den Experten, da gëtt et hei nach een Tool, wéi een Aarte kann bestëmmen, méi einfach. Genau, an hei geet et nach weider, do ginn et nach Taxa-Info, also do fannen ech, wann ech no enger Aart wëll sichen an d'Foto vun där Aart wëll kucken oder de Wikipedia-Artikel, da kann ech hei Aarte sichen. An ech kann op Plaze sichen. Hei ginn och nach eng Linken op Tutorials an op sou Guides, wou dann Bestëmmungsmerkmaler gesammelt gi sinn a sou weider. Jo, an ech mengen dann weisen ech iech elo wéi een Beobachtunge ka maachen a eroplueden. Wéi gesot, dat ass am beschte wann een mat der Kamera ënnerwee ass an dann vill vill Fotoen huet oder al Fotoen huet an déi wëll eroplueden, dann geet dat am beschten iwwer de Website, well een do net eng eng Beobachtung no der anerer ka man, mee och sou Bulk, also ech kann der elo ganz vill Foto eroplueden an hei uewe gëtt dann Upload an hei gëtt Observation, do kommen ech op déi selwecht Plaz. Genau, da sinn ech op der Fënster hei. Ähm, hei kann ech lo och äh, Beobachtunge maachen ouni Fotoen, mee äh, do ass awer gutt ze maache mat Fotoen. Äh, ech kann lo Drag and Drop aus enger Fënster hei äh, Biller ramaachen. Ech kann och hei Choose Files. An hei hat ech de Moie war ech mat der Kamera äh, am Gaart an äh, hunn do e bësse Foto gemaach. Lo wieselen ech déi alle aus an Open. An lo ginn déi hei op de Portal eragelueden. An do kann ech eben déi Informatiounen iwwer iwwer déi äh, verschidde Beobachtunge maachen. An lo gesäit een hei äh, déi véier éischt Fotoen, dat ass un sech vun genau dem selwechter der selwechter Méck, déi ech gesinn hunn. Dat heescht, dat ginn, wann ech dat elo esou géif eroplueden, géifen dat véier Beobachtunge ginn. Äh, natierlech ass dat net de Fall, et ass an sech eng Beobachtung an ech hunn nëmme véier Fotoe gemaach. Ähm, An dat heescht, ech muss déi elo zesumme maachen zu enger Beobachtung. A lo kann ech hei einfach esou déi auswielen, zum Beispill esou, da sinn déi elo gréng markéiert. Da kann ech hei uewen Combine drécken an da sinn déi elo kombinéiert, déi 3 Fotoen zu enger Beobachtung. Ech kann och einfach, ah, déi do feelt nach, da kann ech einfach Drag and Drop déi drop maachen an ja, do sinn 4 Fotoen, déi dozou gehéieren. Nein, da maachen ech dat mol hei. Dat do ass och dat selwecht. Hei war och dee selwechten Individuum, deen ech fotograféiert hunn. Hei och eng Kéier. Hei ënnen hunn ech ëmmer nëmmen eng Foto gemat. An hei war och nach eng Kéier véiermol d'Foto vun der selwechter Bei. Kombinéieren ech déi och nach eng Kéier. Genau. Ähm, wat elo feelt, ass natierlech d'Aart a wou ech et gesinn hunn. Ähm, hei gesi mer, bei 3 ass et schonn ausgefëllt. An dat ass ausgefëllt, well ech ähm, Fotoen eragelueden hunn a mäi Computer an an enger Software do schonn genau gesot hunn, ähm, wou dat war. Et ginn och elo Kameraen, déi hu schonn GPS agebaut, déi dann automatesch d'Koordinaten ophuelen an déi an der Foto ofspäicheren. A wann ech se da eralueden, dann ass direkt d'Koordinaten do. Et kann een och beim Handy zum Beispill ophuelen, wou ee grad leeft, mat der Kamera niewebäi d'Foto man an dann dono ginn d'Softwaren, déi déi zwou Saachen da kombinéieren an dann d'Fotoe georeferenzéieren. Ech wann ech hei drop klicken, da gesinn ech, ah hei do gouf déi Beobachtung gemat. Wann ech dat elo wëll veränneren, da kann ech hei eben dat och erëm veränneren. Mee mir gesi lo déi aner, déi sinn net, do ass d'Lokalitéit net ginn. Wann ech dann hei op Location tippen, dann kommen ech op déi Fënster hei an da kann ech hei uginn, do hunn ech et gesinn. Ech kann och elo sou Radius uginn, wann ech net méi ganz genau weess, wou et war, da kann ech déi méi grouss maachen, méi kleng maachen. Ech kann hei uewen no Lokalitéite sichen, no enger Gemeng a sou weider, oder no engem Land. Ech maachen dat elo einfach esou. Da gesäit een hei unten d'Koordinaten an do ass dann d'Accuracy, wéi genau dat ass. An dann drécken ech Update an dann ass déi do Beobachtung elo geupdate. Lo hunn ech all déi Beobachtungen hei an sech am Gaart gemaach, dat heescht, déi sinn all plus minus op der selwechter Lokalitéit. Dat heescht, ech kann och elo dann all déi auswielen, déi nach keng Lokalitéit hunn. An da kann ech hei op der Säit lo déi 4 Beobachtungen gläichzäiteg editéieren. Ech muss net duerch all Beobachtung goen an déi äh, Lokalitéit maachen. Ech kann lo hei soen, hei ech maache lo déi, déi do Lokalitéit, do Genauigkeet, Update, an do sinn hei all meng Beobachtungen, déi ech ausgewielt hunn, äh, geupdatet. Wann ech elo méi Fotoe gemat hu vläicht vu kultivéierte Planzen awer, da kann ech dat och hei op der Säit uginn. Dat do zum Beispill ass elo Bärlauch, deen ech a mengem, deen ech a mäi Gaart geplanzt hunn. Dat heescht, do weess ech, ah déi ass net wëll do. Dat heescht, hei muss ech déi a sech markéieren, hei déi do ass kultivéiert. Genau, lo kucke mer mol, wat dat fir Aarte sinn. Äh, gi mer einfach mol kucke, wat hei den iNaturalist proposéiert. Ech hei drop klicken, dann kréien ech hei eng Lëscht, äh, vu wat et kéint sinn. Ähm, dann äh, gesäit en hei, en ass zimmlech sécher, datt deen do äh, Genre ass. Äh, ech weess awer, dass dass wierklech déi Feuerwanze, also déi kënnt am Moment ganz, ganz vill vir. Äh, bei mir am Gaart leeft, äh, lafen där der äh, zeg Stéck ronderëm am Moment. Ja, lo weess ech, wat ass dat, dann wielen ech déi aus. Ah, kucken mer, wat en heizou seet. Ah, well lo bei Mécken ass et relativ komplizéiert, well ech kenne mech och net aus. Äh, mee äh, ech huelen dann einfach lo mol dat, wat dee mer hei proposéiert an hoffen dann dono, datt ähm, en Expert kënnt a seet, äh, dat ass déi Aart oder nee, dat ass wierklech net dat do, du hues dech do geiert. Äh, lo maan ech einfach äh, probéieren ech dat do einfach mol. Da ginn ech mol hei duerch. Do ass och eppes, eppes Heefeges, eng Bärenwanze, déi wierklech am Gaart oft virkënnt. Ähm, hei ass eng kleng Spann. Ähm, an dat ass äh, eng Springspinne an ech mengen, dat ass eng Zebraspringspinne. Äh, genau d'Aart weess ech net. Ech weess och elo net, ob déi äh, unhand vun der do Foto wierklech äh, genau ze bestëmmen ass. Also d'Foto ass scho bëssen, bësse flou. Äh, dat sinn natierlech kleng, kleng Insekten, äh, déi schwéier ze fotograféiere sinn. Ähm, bon, hei ass eng Pissblumm. Äh, kucken wir mal, ob man dat erkennt. Ah, da brauch e bëssen hei, ja, okay. Äh, das ist de Löwenzahn. Äh, an hei kucken wir mal, ob man mäi Bärlauch erkennt. Äh, ja, erkennt en och. Äh, nee, do ass natierlech noch net wëll. Äh, an hei eng Bei, déi erkennt elo wahrscheinlich och net ganz genau, das ass och schwéier. Äh, Beien, do sinn d'Experten brauchen do dann heiansdo och ähm, e Mikroskop, fir do ganz genau kënnen ze kucken, äh, wat, wat äh, sinn d'Charakteristike äh, vun, vun der Bei. Dat heescht, ech weess et wierklech noch net, ech soen einfach mol, dat ass eng Bei. An hei hat ech nach vun dobannen, ähm, also et kann een och ebe vun, vun dobannen am Moment, also et muss een net elo rausgoen an de Park äh, bei d'Leit, oder et soll een dat och net. Ähm, ah, do ginn natierlech Restriktiounen an hei war e Beispill. Äh, ech kann och vun dobannen äh, vu menger Stuff aus, äh, vläicht äh, huet der en Teleobjektiv äh, oder ähm, vläicht huet och äh, Planzen um Balcon stoen, do kommen och am Moment gär Insekten äh, laanscht geflunn. Äh, vläicht huet der nach äh, e bësse Kärerescht äh, vum Wanter, déi nach iergendwou dobausse leien, wou der d'Villercher elo äh, déi iesse kommen. Da kucke mer mol hei, ob en dee Spatz dann erkennt. Also et muss een net onbedéngt rausgoen, fir Saachen ze Biodiversitéit ze fannen. Kann och vläicht mol an de Keller goen, do leeft vläicht eng Assel oder eng Spann ähm, mol ronderëm. Genau, ech hunn äh, an sech lo alles aginn. Wann ech lo wéilt, kënnt ech hei nach eng, eng, eng Beschreiwung vun äh, vun menger Beobachtung maachen, mee dat ass net wierklech néideg, do ass näischt, näischt Besonnesches. Ähm. An dann gi ech einfach mol soen, schécken ech déi do of. Äh, lo brauch et e bëssen, wann een elo wierklech äh, op eng Kéier, ech hunn och scho mol äh, 100 Fotoen äh, an op enger Kéier eragelueden. Äh, an dann ass déi hei Phas natierlech elo, dauert natierlech elo e bësse méi laang. Mee du muss einfach elo e bësse waarden an dann dono sinn déi, äh, déi Beobachtungen dann online. Jidderee kann déi kucken. Ähm, déi hei Beobachtung hunn ech elo haut gemat, ech hunn se zu Lëtzebuerg gemat. Dat heescht, déi sinn och elo automatesch am Projet vum, vum City Nature Challenge. Ähm, Genau, an da muss ech nëmmen drop waarden, datt en Expert oder en aneren Naturalist äh, mer dann do äh, hëllefe kënnt. Äh, do sinn och lo am Moment äh, d'Experten aus dem Naturmusée natierlech am Gaang äh, ze hëllefen, äh, d'Beobachtungen äh, vu Lëtzebuerg äh, dann ze validéieren an de Leit ze hëllefen äh, ähm, am Prozess. Genau, wat ech nach vläicht ka soen, et soll ee wierklech, wann een eppes eropluet, och eppes uginn, wat et ass. Et kann een och eroplueden äh, ouni äh, eng Aart unzeginn. Da kritt en eng Meldung, ah, wëlls net awer eng Aart aginn. Ähm, wann een et wierklech net weess, da ass ëmmer äh, gutt, weess een op d'mannst, dat ass en Insekt äh, oder dat ass eng Planz, ähm, dat ass e Wirbeldéier, da kann op d'mannst dat aginn. Dat hëlleft dann deene Leit, déi äh, um Portal äh, äh, een Zoolog, deen Expert ass an, an äh, Insekten, deen dee geet dann d'Insekte kucken äh, a validéieren, wann do wierklech do näischt aginn ass an dat einfach ähm, äh, do ganz grob ass, da fënnt een déi och net an dann ass et och schwéier, äh, da muss ee wierklech laang waarde bis dann ee kënnt an engem seet, wat dat ass. Also ëmmer iergendeppes och eppes Generelles aginn. Ähm, ja, da ginn ech hei mol just eng Kéier op eng vu menge Beobachtungen. Ähm, da gesinn ech hei d'Fotoen. Ähm, elo kéint ech soen, ei, déi éischt Foto, déi ass awer e bësse flu. Vläicht wëll ech jo léiwer hei äh, eng vun den anere Foto als déi éischt Foto man, déi ass e bësse méi schaarf, do gesäit ee vläicht e bësse méi charakteristeschen. Da ginn ech hei einfach op Edit. An da kann ech hei nach eng Kéier d'Saachen editéiere vum, vu menger Foto oder vu menger Beobachtung. Ech kann och nach eng Kéier d'Lokalitéit verännere, vläicht hat ech do e Feeler gemat, da gesinn ech dat. Ähm, an dann, wann ech d'Foto wëll äh, nei organiséieren, da ginn ech hei hin. Ähm, da kann ech hei soen, ah, déi, déi, äh, déi do Foto war am beschten, da sinn ech hei Nummer 1, dat heescht, dat wäert elo déi éischt sinn. Da maachen ech eng Kéier Upload. An dann äh, misst dat scho geschitt sinn. An da muss ech eng Kéier Save maachen. Äh, dann waarden ech e bëssen an dann ass déi hei schon geupdate. An da ginn ech eng Kéier zréck. Awer all meng Beobachtungen. Ähm, dann, ja, ech hat virdu gesot, et kann een, kann een so Annotatioune maachen, soen, ob d'Planz äh, blitt oder net. Äh, maache mer dat mol nach, well seet ech och nach, wéi dat hei funktionéiert. Ähm, ja, ech sinn hei op menger Beobachtung. Da gesinn mer hei äh, Annotations. Da kann ech hei ähm, automatesch, wann ech elo gesot hunn, dat ass eng Planz, da kréien ech dat hei. Wann elo Déiere sinn, da kommen hei aner Saachen histoen. Äh, natierlech bléien Déieren net, dat heescht, et huet och keen, kee Sënn, dat do ze, ze weisen. Ähm, bei der hei déi blitt am Moment. Dat heescht, dat ass elo, wann ee elo sicht no all den ähm, Pissblummen, déi bléien, dann fënnt e meng Foto. Anerer, déi fënnt en da vläicht net, well dat net äh, agedroe ginn ass. Jo, ech mengen, ech hunn Iech elo äh, déi wichteg Saachen um iNaturalist-Portal äh, gewisen. Da géif ech Iech da wierklech äh, encouragéieren, ähm, dat vläicht ze benotzen an da mol rauszegoen äh, a vläicht Beobachtungen ze maachen. Ähm, fir de City Nature Challenge, äh, den iNaturalist äh, kënnt der ëmmer benotzen, ganz Joer iwwer, äh, och wa lo äh, déi aktuell äh, Confinement äh, opgehuewe gëtt, da kënnt der ähm, iwwerall higoen, äh, vläicht mat Kollegen treffen an enke bëssen an den de Bësch kucke goen, wat der do esou fannt. Mee am Moment äh, bleift wierklech doheem, kuckt an ärem Gaart an äh, maacht Beobachtungen do. Do, do fannen sech wierklech vill Saachen. Dréint mol e Steen ëm am Gaart. Do krabbelt bestëmmt eppes. Da soen ech iech äh, villmools Merci fir d'Nolauschteren an ech hoffen, ech konnt deen een oder aneren motivéieren. An ja, villmools Merci. Lauschter mol Paul. Ja. Ech hunn hei nach e puer Froen, dass mer nämlech mhm. opgefall. Äh, du schéngs en Android-Handy ze hunn, mhm. Smartphone. Ech hunn en iPhone an mhm. ech hunn awer d'Impressioun, dass ech do net en Zéngtel vun deem ka maachen, okay. äh, was du kanns op dengem Android äh, maachen. Ass mhm. dat äh, normal? Äh, ech weess, datt kleng Ënnerscheede ginn, datt ähm, also Android-Versioun zum Beispill äh, bësse méi schnell äh, do Updates kënne maachen. An ech mengen, dat huet eppes mat Apple ze dinn, déi vläicht net äh, do e bësse manner flexibel sinn an effektiv äh, mee normalerweis kommen déi Funktiounen dann meeschtens bësse méi spéit ähm, dann awer och ech weess net genau was de lo äh, vu que dass ech keen Apple hunn, weess ech net genau wat äh, do d'Funktioune sinn, déi lo net kommen. Mee äh, am stëmmste Fall kann een seng Saachen nach mal eroplueden an da spéider um Website nach eng Kéier e bësse méi Ech denken, dass dat ganz sécher, wann s de et gär e bësse méi anstänneg wëlls maachen, déi, déi besser äh, Variant ass, ne? Well mhm. effektiv den Handy ass, also et geet duer, wann een et ganz schnell wëll maachen, sympathesch mhm. fir duerch de Bësch ze genau. mat engem iPhone, ne? Äh, mee och scho mat der Sprooch, also dat ass mhm. so etwas, okay. äh, ah, dat ass e Feature, den ech och lo réischt äh, virun zwou Woche mengen hunn se dee réischt aktivéiert. Dat heescht, dee war ganz laang net do. Ah, ja. An äh, okay. dat kann och sinn, datt dee lo relativ geschwënn äh, dann och um, um äh, iPhone kënnt. Also d'Applikatioun an de Website déi sinn a stänneger Evolutioun, also do kënnt relativ regelméisseg ginn do Updates gemaach, kommen nei Features an do ass och eng grouss Communitéit hannendrun, also wann een sech wierklech ab impliquéiere wëll, da kann een an d'Forume goen an vläicht Virschléi maachen äh, oder wann ee mol e Bug fënnt, dat gëtt oft äh, dann och behuewen. Also dat ass wierklech een e Communitéitsprojet. den iNaturalist. Ähm, zum Beispiel och d'Iwwersetzungen, déi ginn och vun der Communitéit gemat. Ähm, genau. An Okay. och d'Kuratioun vun den Arten a sou weider. Naja, ech mengen, da schléissen ech mech dir un an äh, eng Invitatioun alleguerten d'Leit dobaussen nach dann eben déi nächst 3 Deeg dann nach ganz aktiv dobaussen ze sinn an äh, no Planzen, no Déieren, no Champignonen, äh, no ech weess net wat nach Virun allem awer da bei sech doheem. Also bleift doheem gëllt nach ëmmer. Wann der rausgitt, dann iech effektiv do un d'Reegelen halen, déi am Moment eben dobaussen herrschen. Et ass schued, mee ech denken, dass dann eben och d'nächst Joer déi ganz Saach dann awer erëm richteg ulafe kann. Et ass jo och mol enke flott, dann dës Kéier mol keng Competitioun ze hunn, mee dat Ganzen effektiv bësse méi am, am, gudden Zesummesinn dann eben och kënnen ze maachen. A mir hoffen eben, dass mer dann eben och dëst Joer eng ganz Partie vun Donnéeën nach eng Kéier kréien, déi och da leschten Enns der Biodiversitéit-Fuerschung hei zu Lëtzebuerg dann zegutt kommen. Voilà. Merci och. Merci. Äddi. Äddi.